Tomorrow na nga lang mag-go down. Na-sleep na yun si Ate Nini. Nadating pa lang. Nani. Aray. Tomorrow na mag-go down. Nadating pa lang galing Manila. Ma-sleep na yun. Sino ba ang love mo? Sinong love mo? Mama, o bakit gusto mo Ate Nini mag-go down? Sige, kamot. Mami. Ma-sleep na. Tomorrow na mag-go down. Gabi na, alas 9, alas 10 na. Mami.